Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ та савӑк кун сунатпӑр сире, хаклӑ юлташӑмӑрсем. Паянхи илемлӗ хӗллехи кун сире телей кӳтӗр. Чӑваш наци телевиденинче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе иререх Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара сире, юлташӑмӑрсем, тутлӑ ыйхӑран вӑрататпӑр, илемлӗ юрӑсем парнелетпӗр тата, паллах, кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштаратпӑр. Юрӑ чун уҫҫи теҫҫӗ халӑхра. Апла пулсан пирӗнтен юрӑ йышӑнса илсемӗр тархасшӑн. Ҫунатлӑ ҫамрӑклӑх яланах кун-ҫул юрри юрлама хистетӗр. Ну, пӗрле. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй-картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чӑнах та, туссем, тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата савӑкрах. Паян вара раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗ эрне кун. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт, пӗр шелсӗр шӑвать. Апла пулсассӑн пӗр-пӗрне килӗштерсе, юратса пурӑнар-ха. Ун пек чухне ҫут тӗнче те илемлӗрех те савӑкрах та. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара эпир туссем яланхи пекех пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр тата ҫитес ҫӗнӗ ҫула эпир ҫӗнӗ тӗллевсем лартатпӑр. Чӑнах та 2020 ҫул пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа та ҫавна май чӑваш чӗлхине аталантарма республика бюджетӗнчен ҫитес ҫула 28 миллион та 250 пин тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Патшалӑх нухратне нумай пулмасть йышӑннӑ программӑри ӗҫсене пурнӑҫлама усӑ курӗҫ. Апла ҫакӑн ҫинчен сюжет пӑхар-ха туссем. Тӗпрен илсен вӗсем чӗлхене вӗрентмелли тытӑма лайӑхлатас тата унпа усӑ курассине вӑйлатас тӗллевлӗ. Патшалӑх нухрачӗ пулӑшнипе шкул вулавӑшӗсем чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисемпе пуянланӗҫ. 2014-мӗш ҫултанпа укҫа уйӑрма пӑрахнӑ хыҫҫӑн ку ӗҫ чарӑнса ларнӑ пулнӑ. Малашне вара классиксемпе ҫамрӑк ӑстасен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ кӗнекисем кашни шкулах ҫитӗҫ. Нухратӑн тепӗр пайне шӑпӑрлансене тӑван чӗлхепе калаҫма вӗрентме ярӗҫ. Ҫапла ача сачӗсенчен пуҫласа халӗ пӗчӗккисем валли чылай ҫӗнӗлӗх пулӗ. Кунта чӑвашла мультфильмсем те, ытти кӑсӑклӑ проектсем те кӗрӗҫ. Хамӑр эпир чӑвашсем чӑваш пирки шутламасан, пир тӗнчере пирӗн пирки никам та шутламасть та, аса та илмест. Но тепӗр япала сиксе тухать тӳрех. Эп хам пирки шутла пуҫлап. А эп мӗн тӑвап-ха ҫакна аталантарас тесе чӑваш чӗлхи? Тӳрех ман пуҫа пырса кӗрет. Вот сайт эпир тӑватпӑр филармони. Ман шутпа вӑл чӑвашла пулмалла. Вот унта питӗ лайӑх каланӑ, мультфильмсем пулаҫ тесе. Анчах та вӗсем пулмалла ҫавӑн пек шайра, тӗнче шайӗнче чӑвашсем хӑйсемех ҫавӑн патне туртӑнччӑр. Чӑваш ачисем вӗсене ирӗксӗр лартса мар, вот чӑвашла вӗрен-ха тесе. Ҫавӑн пек мультфильм ӳкермелле. Чӑваш ачи чӑвашла пӗлменни сиксе пытӑр та, ку мӗн япала, ку мӗн япала тесе. Вот эп шутлап, вот пирӗн искусство ӗҫченӗсен чи пысӑк тӗллев вӑл ҫав тӗнче шайӗнче ӗҫле пуҫласси. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, эпир эфиртан эфира, кӑларӑмран кӑларӑма чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси пирки тата чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшӗ пирки чылай калаҫатпӑр. Анчах та паянхи кӑларӑмра манӑн пуш параппан ҫапса ларас килмест, чӑнах та пирӗн чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче мӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине тепӗр хутчен палӑртса хӑварас килет. Паллах, патшалӑх правительство шайӗнче те, пирӗн республика пуҫлӑхӗ те тӑван чӗлхене тата культурӑна упраса хӑварас тӗлӗшпе нумай вӑй хураҫҫӗ. Ҫак енпе, паллах, пирӗн пысӑк ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, паянхи куна кӑмӑллӑ пулӑмсем те чылай. Ак, тӗслӗхрен, пирӗн республикӑра чӑваш ҫыравҫисен хӑйсен союзӗ ӗҫлет. Ку та питӗ савӑнтарать. Апла пулсассӑн пирӗн литература аталанса пырать. Унсӑр пуҫне пирӗн чӑвашӑн юрри-кӗвви, пирӗн хамӑрӑн вот культура ҫурчӗсем вӑйлӑ ӗҫлени палӑрса тӑрать. Фестивальсем, чылай фестивальсем ирттереҫҫӗ ҫак чӗлхене упраса хӑварас тӗлӗшпе. Унсӑр пуҫне Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ-хӗлне те палӑртас килет, мӗншӗн тесессӗн кунта та пысӑк конференцисем, унсӑр пуҫне фестивальсем, конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Тата чи пысӑк пулӑм вӑл Чӑваш Республикин чӑваш халӑхӗн хӑйӗн наци телевиденийӗ пурри, наци радио пурри, тӑван радио пурри. Ага, нумай пулмасть тӑван радио та хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Эпир ҫичӗ ҫул тултартӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ уяв. Чӑнах та, Ксюша, эпир манса карӑмӑр. Кӑҫал эпир пӗрремӗш хут чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӑмӑр. Тӗрӗс калатӑн, чӑнах та, Ваня, тӗп-тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн ҫак чӑваш культурине тата чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе пирӗн каларӑмӑр республика шайӗнче нумай пысӑк ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн наци уявӗсем пурри вӑл чи пысӑк савӑнӑҫ пек туйӑнать. Акӑ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен пӑхас пулсассӑн, кӑрлач уйӑхӗнче, вӑл январь уйӑхӗнче пӑхас пулсассӑн, эпир чӑваш пичетӗн кунне паллӑ тӑватпӑр. Апрель уйӑхне пӑхас пулсассӑн эпирӗн чӑваш чӗлхи кунӗ. Эпир ӑна чӑнах та Иван Яковлевич Яковлев пирӗн чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ тесе палӑртатпӑр эпир пирӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунӗнче паллӑ тӑватпӑр. Тепӗр уяв вӑл тата ҫавӑн пекех чӑваш символикин кунӗ. Чӑваш символикин кунӗ тесе каласассӑн, паллах, пурте ӑнланаҫҫӗ, ку вӑл ялав, герб тата гимн. Пирӗн хамӑрӑн гимн пур, ялав пур, герб пур. Ҫакӑ вӑл, паллах, эпир пур-ха тенине палӑртать. Тепӗр уяв. Эпир тата, паллах, пулӑпӑр та. Паллах, паллах. Тата ҫавӑн пекех пирӗн республика кунне эпир уявлатпӑр. Ӑна эпир ҫӳллӗ шайра уявлатпӑр. Пирӗн пата ҫакӑнта чӑваша. Ытти регионти чӑвашсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Аякри чӑвашсем, аякри пирӗн ентешӗмӗрсем пуҫтарӑнаҫҫӗ пирӗн пата. Ытти ҫӗршывсенчен хаклӑ хӑнасем те ҫитеҫҫӗ пирӗн пата. Чӑнах та пирӗн республикӑна ҫакӑн пек илемлӗ уявпа саламлаҫҫӗ. Но эпир тата кӑҫал чӑваш автономи йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр чӑнах та. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ халь вӑл тепӗр пӗлтерӗшлӗ уяв чӑваш тӗррин кунӗ. Эсӗ, Ваня, чӑнах та тӗрӗс каларӑн. Апла пулсан ҫак кун та вӑл халӗ ҫак уява эпир анлӑ уявларӑмӑр, паллӑ турӑмӑр тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм ҫынсем чӑваш тӗррине сума-сума, ҫак чӑваш тӗррисемпеле тумсем тӑхӑнма та именмеҫҫӗ халь. Анчах та эпир шанатпӑр, ҫулран ҫул ҫак калӑпӑшӗ ӳссе пырасса. Паллах, паллах, малалла аталанса пырасса эпир шансах тӑратпӑр. Чӑнах та пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакӑн пек уяв йӗркелесе яни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм тесе калас килет манӑн. Чӑнах та патшалӑх сахал мар тӑрӑшать чӑваш чӗлхине аталантарма. Паллах, шкулта та, ача садӗнче те ҫак чӑваш чӗлхине, литературине вӗрентес тӗлӗшпе пысӑк нумай вӑй хураҫҫӗ. Анчах та, Ксюша, ытларах хамӑр ҫемьесенчен килет. Ахальтен каламасть пулин те, ҫемье вӑл пӗчӗк патшалӑх тесе. Тӗрӗс каланӑ. Хамӑр килте чӑвашла калаҫмасан, пире патшалӑх миллионӗ-миллионӗ укҫа куҫарса парсан та усси пулмӗ. Тӗрӗс Мӗншӗн тесен хамӑртан килет. Аттепе анне килте мӗнле чӗлхепе калаҫаҫҫӗ, ачасем те ҫав чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Чӑнах та, апла пулсан ҫак чӑваш чӗлхине юратма килтен, ҫемьерен вӗрентмелле. Енчен те эпир чӑнах та чӑвашла юрӑсем шӑрантаратпӑр пулсан, чӑвашла калаҫма вӑтанмастпӑр пулсассӑн, паллах, пирӗн ачасем те ҫакна ӑна ӑша хывса ӳсеҫҫӗ. Ахальтен каламан, енчен те эпир хамӑр тымара тытса пыма пултаратпӑр пулсассӑн, пирӗн малашлӑх пулатех. Ҫавӑнпа та енчен те кам историне лайӑх пӗлет, хӑйӗн чӗлхине лайӑх пӗлет, унӑн малашлӑхӗ пысӑк тесе ахальтен каламан пуль. Чӑнах та, пире аттепе аннесем мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫма вӗрентнӗ. Эпир ҫакӑнпа ҫитӗнсе ӳснӗ ҫак чӗлхепе хамӑрӑн Вӑл пирӗн чунра, чӗрере. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн та пирӗн ҫамрӑк ӑрусене, ачасене чӑвашла вӗрентмелле туссем. Чӑнах та. Ну, апла пулсассӑн чӑн сӑмахӑн суйу ҫук тесе ахальтен каламан, апла пулсан чӑнах та хамӑр тӑван чӗлхемӗре пӗтме парас марччӗ, ӑна ҫӳллӗ шайра тытса тӑрасчӗ, унӑн культурине хамӑр асатте, асаннесен ятне пирӗн ярас марччӗ, ҫавӑнпа та эпир чӑваш тесе уҫҫӑн хамӑра савӑккӑн тытса, кӗреккӗн тытса хамӑр ҫамрӑк калама пултарар. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Апла пулсан халь вара сире валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Аван-и, тӑванӑмӑрсем, сирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпех пултӑр, питӗ аван. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче эпир ҫилемлӗ ҫӗршывра, Пурӑнатпӑр чи илемлӗ, чи илемлӗ хулара. Эсӗ аслӑ ҫын е ҫамрӑк, е сукари пӗчӗк ача. Эс телейлӗ, эс хисеплӗ, эс пурӑнатӑн чӑвашра, эс пурӑнатӑн чӑвашра. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и. Тӳпере хӗвел ҫиҫсессӗн, тус-тӑван пулсан ҫумра, юратса ҫеҫ пурӑн эсӗ, чӗнтере юратура. Пулӗтен хурланасси те, пурпӗр усма пӗр пуҫа. Хӑҫанччен ҫунать чун хӗмӗ, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и. Ҫын чулӗ хӑвӑр пирте, улталаймӑн шӑпана. Савӑнса пурӑнар эпир те, тӗл пулса та калаҫса. Чӑваш тӗнчи пуян илемлӗ, ҫакӑн пекки ҫут тӗнчере. Янрасассӑн юрӑ-кӗвӗ, парӗ вӑй-хӑват пире. ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, тӑвансем, аван-и, тӑвансем, аван! Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр ялан. Аван-и, тӑвансем, аван-и тесе юрларӗҫ пирӗн эфирта Асамат ушкӑн. Эпир вара шансах тӑратпӑр пирӗн телекуравҫӑсем сывлӑх енчен те, кӑмӑл-туйӑм енчен те аван пуласса. Ӑсти епле, ӗҫӗ те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Андрей Чердаков виҫҫӗмӗш ҫул карҫинккасем ҫыхать. Ал ӗҫӗ уншӑн чун киленӗҫӗ. Ӑстан савӑчӗсем вара хуҫалӑхра усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр мар, пӗр-пӗр курава ямалли ӗҫсем пекех. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха. Хулӑ панче эпӗ пӗтернӗ, ҫак хулӑранах пуҫлатӑп, паллӑ тӑватӑп. Хальлӗхе мӗне хатти кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ҫавӑрса каятӑп. Мӗн калас, аккуратно теҫҫӗ вырӑсла ӗнтӗ. Тирпейлӗ ҫыхса пырать. Тирпейлӗ, да. Ҫапла, тирпейлӗ. Васкамасӑр, васкамалла мар ҫыхма йывӑрри, паллах, йывӑр ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗм тӗпӗ-йӗрне пӗлмелле. Ку ӗҫре пӗлмелли сахал мар. Карҫинкка ҫыхма пур хулӑ та каймасть. Ун валли ҫамрӑк, тачка, пӗр-икӗ ҫулхи йӑмра турачӗсем кӑна юрӑхлӑ. Андрей вӗсем лайӑхрах авӑнаҫҫӗ, хуҫӑлмаҫҫӗ тет. Юпа уйӑхӗнче ҫулҫӑ тӑкӑнса пӗтнӗ хыҫҫӑн ал ӑсти туратсем пуҫтарма каять. Ӑна ҫывӑх тӑванӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Мана карҫинкка тума ҫыхса кӑтартнӑ малтан атте. Кайран эпӗ аттерен вӗренсе пынӑ та хам ҫыхма вӗреннӗ, виҫ ҫул калла терӗм ӗнтӗ. Пӗчӗк чухне, шкулта вӗреннӗ чухне аттене те пулӑшса ҫыхма та тӗпӗсене тума. Ача чухне вӗреннине тепӗр хут аса илтӗм, тет Андрей. Ашшӗ те ывӑлӗн шухӑшне ырланӑ. Пӗр карҫинкка ҫыхма виҫ сехет ҫурӑ вӑхӑт каять унӑн. Ҫирӗпрех пултӑр тесе туратсене вӑл хӗреслесе ҫыхать. Вара вӗсем 30-40 килограмм йывӑрӑша та чӑтаҫҫӗ. Хатӗр карҫинккасем тусан пуҫтарса выртмаҫҫӗ. Вӗсене яла килсех туянаҫҫӗ. Андрей карҫинкка ҫыхма кӑна мар, сӑвӑ ҫырассинче те маттур. Унӑн сӑввисем Куславкка районӗнчи Ялав хаҫатра пӗрре мар пичетленнӗ. Хӑй вӑл шӑпах ҫав тӑрӑхри Тӗмшер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нихӑҫан та ан кулян текен ятлӑ. Никам та юратмасть пулсан, эс ан йӗр, ан кулян. Турӑ савать сана, тӑван. Нихҫан ҫавна эсӗ ан ман. Никам та сана, никам сана савмасть пулсан, пуҫна ҫавах ан ус, тӑван. Турӑ ҫырнине тупӑнсан, ӑна вара ан ҫухатсам. Андрей колледж, техникум е аслӑ шкул та пӗтермен. Ашшӗ-амӑшӗ ун сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханса ӑна малалла вӗренме яман. Ҫапах та Андрей пӑшӑрханмасть. Юратакан ӗҫре малалла аталанмалла, пурнӑҫа туллин пурӑнса ирттермелле, тет ал ӑсти. Андрей Чердаков пирки сюжет пӑхрӑмӑр туссем, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ алӑсти тата ҫав вӑхӑтрах сӑвӑсем те ҫырма пултарать. Чӑнах та, енчен те ял пурӑнать пулсассӑн, паллах, пирӗн малашлӑх пур-ха. Чӑнах та, манӑн ҫакна калас килет, ялта пурӑнни вӑл тата та кӑмӑллӑрах пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн унта уҫӑ сывлӑш. Халӗ ялта та пурӑнма питӗ кӑмӑллӑ. Халӗ унта кашни ҫуртрах тенӗ пек газ, ҫавӑн пекех шыв та, ӑшӑ шыв та пур, сив шыв та пур. Паллах, кӑштах тӑрӑшмалла кӑна. Унта та, ман шутпа, хӑтлӑрах та пек, ялта хӑтлӑрах та пек туйӑнать мана. Тата темшӗн ял тесен вӑл маншӑн ачалӑх. Паллах, Ваня, тӗрӗсех калатӑн. Ну, тепӗр хутчен аса илтерер-ха, паян раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗ эрнекун. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши вӑл, мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Апла пулсан халех пирӗн эфирта «Кунран-кун» рубрика. Халӑхсем хушшинчи шайра мигрантсен кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра араб чӗлхин кунӗ. Раҫҫейре ЗАГС органӗсен ӗҫченӗсен кунӗ. Раҫҫейре шалти ӗҫсен органӗсен харпӑр хӑрушсӑрлӑхӗн уйрӑмӗсен кунӗ. 1936 ҫулта чӑвашла пӗрремӗш наци симфонийӗ янӑранӑ. Ӑна Ленинградри композитор Владимир Иванишин Чӑваш Ен правительстви ыйтнипе кӗвӗленӗ. 1941 ҫулта Шупашкарта Харьковри электромеханика завочӗн цехӗсен тата Ленинградри электрик завочӗн никӗсӗсем ҫинче электроаппарат завочӗ йӗркеленнӗ. 1957 ҫулта Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институчӗн хальхи аграри университечӗн ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтернӗ. 1996 ҫулта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ача амӑшӗн мухтавӗн музейӗнче унта пырса курнисен йышӗ 100 000 ҫитнине паллӑ тунӑ. 1997 ҫулта Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнче тӑлӑх тата ҫурма тӑлӑха тӑрса юлнӑ ачасем валли ача ҫурчӗ уҫнӑ. 2015 ҫулта наци вулавӑшӗн ҫӗнӗ ҫурчӗ умӗнче 19-мӗш ӗмӗрти меценатсемпе ырӑ ӗҫ тӑвакансене тата Зиновий Таланцева халалласа асӑну палӑкӗ уҫнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Кивӗ Пуянкассинчи ҫыравҫӑ, Чӑваш АССРӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валентина Эльпи ҫуралнӑ. Чӗмпӗрти Иван Яковлевич Яковлевӑн аслӑ ывӑлӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, пирӗн республикӑри вӗрентӳ институтне йӗркелес ӗҫе хастар хутшӑннӑ Алексей Яковлев кун ҫути курнӑ. Тата, паллах, паян кам ҫуралнӑ, вӗсене эпир чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫапла вӑрӑм кун-ҫул пултӑр сирӗн. Паллах, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, тенӗ пӗр-пӗр сирӗн ҫемьере паян уяв, вӗсене саламласа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫӗмӗртлӗх шур тутӑрпа пӗркенчӗ, таврана хӑй тыткӑнне илет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе пӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе пӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пӗр-пӗрне эпир сӑмах парсаччӗ, Ҫӗмӗрт айӗнче пӗрле пулма. Кӗтнере шӑпчӑк юрра ярсаччӗ, Тытӑнатчӗ уйӑх йӑл кулма. Кӗтнере шӑпчӑк юрра ярсаччӗ, Тытӑнатчӗ уйӑх йӑл кулма. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, Пирвайхи юрату, юрату хисепре, Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, Пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пурнӑҫ тӗлӗк паян ҫеҫ вӑрантӑм, Ҫӗмӗртлӗх каллех ав ҫеҫкере. Пытармастӑп чӗререн ӑнлантӑм, Юрату асапӗ чӗрере. Пытармастӑп чӗререн ӑнлантӑм, Юрату асапӗ чӗрере. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, Пирвайхи юрату, юрату хисепре, Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, Пирвайхи юрату, Сурӑхсем паян тахҫанах харкашнӑ юлташпа килӗштерме май тупаҫҫӗ. Тинех эсир хӑвӑр куҫран шупка кӗрен тӗслӗ куҫлӑхсене хыватӑр та пурнӑҫри пулӑмсем ҫине тӗрӗс куҫпа пӑхма пуҫлатӑр. Вӑкӑрсем, паян сирӗн таврари ҫынсем мӗн каланине итлеме тӑрӑшӑр. Тен, вӗсем каланӑ сӑмахсенче эсир хӑвӑра кирлине палӑртма пултаратӑр. Йӗкӗрешсен паян чунӗнче тунсӑх хуҫаланать. Кӑмӑла ҫӗклес тесен хаваслӑ юрӑсем итлеме тӑрӑшӑр, халиччен ҫисе курман ҫимӗҫ тутанса пӑхӑр. Раксем, эсир паянхи кунччен хӑвӑр юрату туйӑмӗсене вӑрттӑнлӑхра тытнӑ пулсан, паян вӗсене савнине пӗлтерме питӗ лайӑх вӑхӑт, мӗншӗн тесен черчен туйӑмсене хӑвӑрта тытма йывӑртарах. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем хӑйсене канлӗх паман ыйтусене ҫывӑх тӑвансемпе тата юлташсемпе сӳтсе явма сӗнеҫҫӗ. Вӗсем сире кирлӗ ҫӗрте канашсем парса пулӑшаҫҫӗ. Хӗрсем, паян ытти ҫынсен пулӑшӑвӗ ҫине шанма кирлӗ мар. Шанчӑк хӑвӑр ҫинче ҫеҫ пулмалла. Паян сире маларах вӗреннӗ япаласене аса илни усӑ кӳрӗ. Тарасасен кунӗ паян тунсӑхлӑ иртет. Кун тӑршшӗпех пӗр евӗрлӗ ӗҫсем туса ирттерес пулать. Укҫа-тенкӗ енчен сире ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ-кирлӗ мар усӑсӑр ҫимӗҫсемпе апатланма ан тӑрӑшӑр. Скорпионсем, сирӗн хальлӗхе сиртен аслӑрах ҫынсем мӗн каланине итлес пулать. Сирӗн хӑвӑр пирки кӑна шутламалла мар, ыттисене те хӑйсен шухӑшӗсене палӑртма памалла. Ухӑҫӑсен паян чылай ӗҫ туса ӗлкӗрес пулать. Ҫавна кура сире паян пур ӗҫ валли те вӑхӑт ҫитерме йывӑртарах пулать. Ҫавӑнпа та тӑвансенчен е юлташсенчен пулӑшу ыйтма ан именӗр. Тухачакисен кунӗ чиперех иртет. Ҫӑлтӑрсем сире тӳсӗмлӗрех пулма хушаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен нумай япала паян эсир шутласа хунӑ пек пулмасть. Шыв тӑкансем паян хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурне те пурнӑҫлаймасан та пултараҫҫӗ. Кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашма май килӗ. Малтанлӑха эсир вӗсен шухӑшӗсене ӑнланмасан та пултаратӑр. Кайран вара вӗсемпе пӗр пекех шутлама пуҫлатӑр. Пулӑсем, эсир тахҫантанпах пурнӑҫра мӗн те пулин кӑсӑкли шыратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире ҫавӑнпа та ытти ҫынсем мӗнпе кӑсӑкланнине сӑнама хушаҫҫӗ. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне те пуҫларӑмӑр. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Асилтерер-ха, туссем, паян вара раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗ эрнекун. Паянхи кун ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсем хӑйсен профессиллӗ уявне палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа эпир хамӑр пата хӑнана Чӑваш Республикинче юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ЗАГС пайӗн пуҫлӑхӗн ертӳҫин ҫумне Татьяна Николаевна Евдокимовӑна чӗнтӗмӗр. Татьяна Николаевна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир, Ксения, ырӑ ир. Ваня, ырӑ ир, пирӗн телекуравҫӑсем. Чӑннипех те ҫав тери кӑмӑллӑ паян эсир пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн тата чи малтанах сире эпир паянхи профессиллӗ уяв ячӗпе сире саламлатпӑр. Малалла та ӗҫре сирӗн пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑрччӗ. Тата, паллах, ҫак ӗҫре ытларах кӑмӑллӑ пулӑмсем пултӑрччӗҫ. Паллах, чи малтанах палӑртса хӑвармалла, ЗАГС ӗҫченӗ тесе каласассӑнах чылайӑшӗ вӗсем мӑшӑрлану керменӗнче ӗҫлекенсем тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах та ҫак ЗАГС, ЗАГС ӗҫӗ унӑн чӑнах та вӑл тӗрлӗ енпе ӗҫленине палӑртса хӑвармалла. Паллах, ҫын, этем ҫут тӗнчене килсессӗнех, паллах, ӑна ят параҫҫӗ пулсассӑн та, анчах та ӑна унӑн ятне регистрацилемесессӗн ун ҫинчен вӑл пурри ҫинчен сахал пӗлеҫҫӗ, патшалӑх шайӗнче пӗлмеҫҫӗ ҫавӑн пекех. Чылай чухне тата ҫавӑн пекех калаҫҫӗ, юрату вӑл чӗререн ҫуралать тесе калаҫҫӗ. Анчах та ҫемье те вӑл вӑл чылай чухне тӳпере, чылай чухне ҫыхӑнать тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах та каллех юратакан чӗресем ЗАГС пайӗнче хӑйсен ҫемйине регистрацилемесӗр вӑл официаллӑ майпа ҫырӑнманни ҫинчен палӑртать. Ҫавӑнпа та, Татьяна Николаевна, чи малтанах каласа парсамӑрччӗ, кам-ха вӑл ЗАГС ӗҫченӗ? ЗАГС ӗҫченӗсем вӗсем пултаруллӑ ҫынсем теме те пултараҫҫӗ, теме те пулма пултарать. Вӗсем юристсем те, вӗсем артистсем те, вӗсем бухгалтерсем те, психологсем те. Мӗншӗн тесен ЗАГС пайӗсен тӗп ӗҫӗ вӑл граждан тӑрӑвӗсен акчӗсене ҫырасси, ҫурални ҫинчен, мӑшӑрланни ҫинчен, уйрӑлни ҫинчен, ята улӑштарни ҫинчен, вилни ҫинчен ҫырасси. Ҫавӑнпа та ЗАГС пайӗнче ӗҫлекенсен ҫак актсене саккун тӑрӑх тимлӗ ҫырмалла. Ҫавӑнпа та ЗАГС пайӗсен ӗҫченӗсене яваплӑ ҫынсем те теме юрать. ЗАГС пайӗнче ӗҫлекенсем вӗсем ҫемьене упрас енпе питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Нумай ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене чыслаҫҫӗ, тин ҫеҫ ҫуралнӑ пепкен ашшӗ-амӑшне чыслаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсене ҫемьене упракан ҫынсем теме юрать. Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ. Татьяна Николаевна, Чӑваш Енри ЗАГС истори 103 ҫул каялла ҫырма пуҫланӑ. Апла пулсан ун кун-ҫулӗпе кӗскен пире паллаштарсамӑрччӗ. ЗАГС пайӗн историйӗ 1917 ҫулти Раштавӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче пуҫланса кайнӑ. Ҫак кун халӑх комитечӗн совечӗ вырӑсла каласан о гражданском браке, о детях и о введении книг актов гражданского состояния текен декрет ҫине ал пуснӑ. Ҫакӑнтан вара хулара, волоҫра, земс ҫумӗсенче мӑшӑрланни тата ача ҫурални ҫинчен ӗҫлекен пайсем йӗркеленме пуҫлаҫҫӗ. 1925 ҫултан ЗАГС органӗсен тытӑмӗ ҫакӑн пек пулнӑ. Республикӑра НКВД атом отделенисем ЗАГС пайӗ пулнӑ. Хуларан ЗАГС сӗтелӗсем пулнӑ. Уессенче милици уйрӑмӗнчи ЗАГС пайӗсем пулнӑ. А ял совечӗнче вӗсем ялти советра ӗҫлекенсем ҫырнӑ. 1957 ҫултаранах ЗАГС органӗсем Чӑваш Республикинче НКВД тата МВД ертсе пынӑ. 57 ҫул хыҫҫӑн вара районти тата хула совечӗн ӗҫ тӑвакан ЗАГС бюровӗсем йӗркеленсе кайнӑ. Каярах вара 1987 ҫултан паянхи пек ЗАГС пайӗсем пулса кайнӑ. Чӑваш Республикинче паянхи кун ҫырмултӑ ЗАГС пайӗ шутланса тӑрать. Унта пирӗн 77 ЗАГС ӗҫченӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑнах та питӗ кун савӑнтарать. Татьяна Николаевна, эсир вара хӑвӑр ЗАГС ӗҫӗпе хӑҫан паллашнӑ тата миҫе ҫул хунӑ-ха эсир кунта? ЗАГС пайӗпе ӗнтӗ шӑпи мана тахҫанах ҫыхӑнтарнӑ. Юридици факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑнах ман пӗрремӗш ӗҫ вырӑнӗ вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи ЗАГС пайӗнче пуҫланнӑ. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшрӗ, паллах. ЗАГС ҫыннӑн пурнӑҫӗ ЗАГСран пуҫланать. ЗАГСран пуҫланать те ЗАГСпах вӗҫленет. Пӑхӑр-ха, ача ҫырас тесен ЗАГСа килеҫҫӗ. Ҫырӑн ҫемье ҫаврас тесен ЗАГСа килеҫҫӗ. Ҫын вилсен те ЗАГСа ҫыртараҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунти ЗАГСра ӗҫлекен ҫынсем тем тӗрлӗ шӑпа та кураҫҫӗ. Хамӑн тӗслӗхе каласа парам-ха. Эп ӗнтӗ ҫамрӑк ҫамрӑк ҫын, вӗренсе пӗтернӗ анчах ҫакӑнта пӗрре ача ҫыртарма килет пӗр арҫын. Ачи пӗрремӗш, ывӑл ҫуралнӑ. Вӑл кӗчӗ те зала калать. Ман ывӑл ҫуралнӑ, эп ӑна Владимир, владеет миром, тӗнчене тытса пыракан ят паратӑп тетчӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек самантсем асра юлаҫҫӗ. Эпӗ хам ҫичӗ ҫул ытла, сакӑр ҫул патне ӗҫлеп ҫак ЗАГС пайӗнче, ЗАГС енӗпе. Ҫак Ҫӗрпӳ район ЗАГС пайӗнчен ӗҫленӗ хыҫҫӑн эпӗ кайран Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Республикинчи Юстици министерствин управленине куҫрӑм. Кунта куҫсан, куҫсан та манӑн ӗҫ ЗАГСсемпех ҫыхланса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем мӗнле закон тӑрӑх ҫыраҫҫӗ-ха акцине тесе тӗрӗслемелле. Ҫавӑн пек халь вара эпӗ Чӑваш Республикинчи юстици енпе ӗҫлекен патшалӑх службинчи ЗАГС уйрӑмӗнче ӗҫле вӑй хуратӑп. Чӑнах та ку вӑл пире питӗ савӑнтарать. Манран тата тепӗр ыйту. Татьяна Николаевна, кӑҫалхи ҫула илес пулсан ытларах хӗрсем е каччӑсем, йӗкрешсем тата йӗкрешсем пур-и-ха е виҫҫӗн тӑваттӑн пӗр харӑс ҫуракансем? Паллах, пур. 11 уйӑх хушшинче, ҫак ҫул 11 уйӑх хушшинче пирӗн Чӑваш Республикинче 10 316 ача ҫурални ҫинчен ҫырнӑ. Вӗсенчен 4301 арҫын ача, 4015 хӗрача ҫинчен ҫырнӑ. Апла пулсассӑн пӗр шайрах пыраҫҫӗ. Арҫын ачапа хӗрача ҫапла пӗр шайрах. Йӗкӗрешсене илес тесен 176 йӗкӗреш ҫуралнӑ. Пӗлтӗрхи ку кӑтарту, паллах, ытларах 217 пулнӑ пӗлтӗр. А вот виҫҫӗн пӗрле ҫӳрекеннисем, ҫуралаканнисем, вӗсем пӗр шайра, ултӑ ҫемьере виҫҫӗн пӗрле ҫуралаканнисем пур. Чӑнах та, ку вӑл пире савӑнтарать. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра хӑйне евӗрлӗ ят паракансем пур-и? Паллах, пур. Чӑвашра пурӑнакансем савӑнтарать пире чӑваш ятлӑ ачасене чӑваш ячӗпе те чӑвашла ятсем пани. Ятсем параҫҫӗ. Илемпи, телей ятлӑ ачасем те пур. Ҫавӑнпа пур тем тӗрлӗ ят та хураҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисене. Апла пулсассӑн хӑйне евӗрлӗ, илемлӗ ятсем паракансем пур-ха. Ну, чӑнах та питӗ савӑнтарать. Пирӗн чӑвашлӑх чакманни чӑнах та ачасене телей, ман шутпа, телей вӑл калама ҫук чӑнах та хӑйне евӗрлӗ ят. Вара телей ят вӑл арҫын ачасен е хӗрачасен? Хӗрачасен. Хӗрачасем. Телейпи. Питӗ кӑмӑллӑ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикинчи юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ЗАГС пайӗн пуҫлӑхӗн ертӳҫин ҫумӗ Татьяна Николаевна Евдокимова. Халӗ вара туссем илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха пӗрле. Ҫил туратсене шав кунӗпех татать. Ман пекех телей вӑл пурнӑҫран ыйтать. Кӳлӗре лилисем, куҫӗсем вут-хӗм. Таҫта инҫетре ах сӳнчӗҫ ҫӑлтӑрсем. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-савӑк питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Ман ҫилӗм, ман ҫилӗм, туратан хуҫ. Ырӑ манан пилӗм, ҫунтӑр симес куҫ. Кӳлӗре лилисем чечекре паян. Ялан пулап санӑн, эс ҫакна ан ман. Юратам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-савӑк питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-савӑк питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-савӑк питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Ҫапла юлташӑмӑрсем пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе, ӑнланса пурӑнар. Паян тепӗр хутчен аса илтерер-ха, паян ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсем хӑйсен профессиллӗ уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май паян пирӗн патра хӑнара. Хаклӑ хӑна. Чӑваш Республикинчи юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ЗАГС пайӗн пуҫлӑхӗн ертӳҫин ҫумӗ Татьяна Николаевна Евдокимова. Чӑнах та, эпир унччен калаҫрӑмӑр ӗнтӗ ҫак ЗАГСра вӑй хуракансем камсем вӗсем тата паянхи тӗрӗсрех каласан кӑҫалхи ҫул мӗнлерех ҫитӗнӳсем пулни пирки те калаҫрӑмӑр тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла. Ҫулталӑка яхӑн пирӗн республикӑра яланлӑхах пӗрле ҫемье тӗп тӗллевӗ проект ӗҫлет. Ҫак программӑн ҫитӗнӗвӗсем пур-и? Мӗн тата ҫак проект пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартсамӑрччӗ, Татьяна Николаевна. Ҫак проектӑн тытӑм уйрӑмӗсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен республикӑра пӗлтӗрхипе танлаштарсан уйрӑлакансен шучӗ сахалланса пычӗ. Кӑҫал вӑл 3302 акт ҫырнӑ ун пирки. Ку, паллах, пире савӑнтарать ҫак актсем сахалланса пыни. Мӗншӗн тесен кашни уйрӑлакан ҫемьепе ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсем калаҫаҫҫӗ. Вӗсем ҫемьери мӗншӗн сӑлтавӗ, мӗншӗн уйрӑлни пирки те ыйтса тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак проекта проект тӑрӑх пирӗн психологсем те ҫак ҫемьесемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемпе тренингсем, лекцисем ирттереҫҫӗ. Паллах, уйрӑлма килнӗ ҫынсен заявленисем панӑ чухне каялла илекен заявленисем те пур. Ҫавӑнпа пире ку савӑнтарать. Мӗншӗн тесен маларах каларӑм ӗнтӗ, ЗАГС пайӗсем ҫемьене упрас енпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула илес пулсан вара ҫемье ҫавӑракансен шучӗ ӳссе пырать е чакса ларчӗ мӗнлерех-ши? Тӗрӗсрех каласан, ҫак пандеми вӑхӑтӗнче ҫемье ҫавӑракансен шучӗ чакрӗ е лару-тӑру еплерех-ха? Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, паллах, ку ҫыракан мӑшӑрланакансен шучӗ чакрӗ. Кӑҫал вӑл 4310 ҫемьепе танлашать. Шанатпӑр тепӗр ҫул татах та ҫак пандеми анчах мар пуль-ха ӗнтӗ, высокослӑ ҫул та ҫакна пӑртак шута илчӗ пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫамрӑксем ӑна та сӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул ҫак кӑтарту ытларах пуласса шанатпӑр. Ҫемье ҫавӑракансем ытларах пуласса шанатпӑр. Шанас килет. Эпир те ҫакна шансах тӑратпӑр. Тата тепӗр ыйту, тата ҫавӑн пекех эсир унччен палӑртрӑр ӗнтӗ, ҫак ЗАГС историн, Чӑваш Енри ЗАГС историпе те кӗскен каласа кӑтартрӑр. Паянхи кун вара ЗАГС пурнӑҫ таппипе тан утса пырать. Ҫакна палӑртса хӑвармалла. Тата ҫавӑн пекех халӗ электронлӑ майпа пирӗн ҫамрӑк мӑшӑрсем заявлени те пама пултараҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартсамӑрччӗ. Паллах, информаци технологисем пулӑшаҫҫӗ ЗАГС услугисене ҫӑмӑлрах илес, илме. Тӗслӗхрен, мӑшӑрсем пирӗн халь заявленисене электронлӑ майпа та пама пултараҫҫӗ. Мӗнле памалла-ха вӗсен ҫак заявленине? Ҫак заявленисем патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ портал урлӑ хӑйсен кабинечӗ урлӑ кӗрсе хӑйсене килӗшекен туй кунне, хӑйсене килӗшекен вӑхӑтне, хӑйсене килӗшекен ЗАГС пайне суйлама пултараҫҫӗ. Ку услугӑпа, ку портал урлӑ мӑшӑрсем анчах заявлени пама, пама мӑшӑрсем анчах памаҫҫӗ. Палӑртса хӑварас килет, ҫухатнӑ пулсан, ҫуралнӑ ҫинчен хутне ҫухатнӑ пулсан, ҫак электронлӑ портал урлӑ ҫынсем усӑ курса тепӗр хут ҫурални ҫинчен ӗнентерекен хута илме пултараҫҫӗ. Хута илме пултараҫҫӗ. Ача ҫурални ҫинчен те заявлени парса ҫак портал урлӑ усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсем, палӑртса хӑвартӑм ӗнтӗ, хӑйсене кирлӗ вӑхӑта ҫырса черете тӑмасӑр ҫак хутсене илме пултараҫҫӗ. Ку, паллах, вӑхӑта та сахаллатать. Перекетлеме, вӑхӑта перекетлеме пулӑшать чӑнах та. Вунӑ ҫул каялла анчах эп астӑватӑп. Ҫав ҫемье ҫавӑрнӑ вӑхӑтра ҫамрӑк мӑшӑрсем хӑйсене валли илемлӗ кун суйласа илес тесе черет тӑратчӗҫ. Халӗ вара электронлӑ майпа ҫур ҫул малалла йышӑнма пулать. Ҫулталӑк хушши маларах йышӑнма пулать. Ҫулталӑк хушши питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. Унччен эпир палӑртса хӑварнӑччӗ ӗнтӗ ҫак электронлӑ майпа заявлени пани ҫинчен пурнӑҫ таппипе тан утни вӑл пире паллах савӑнтарать. Тата ҫавӑн пекех халӗ ЗАГСра малтанхи документсене те электронлӑ майпа куҫарни ҫинчен палӑртаҫҫӗ. Мӗнлерех япала-ха вӑл? 2018-мӗш юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Пӗтӗм Раҫҫейри ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсем граждан тӑрӑвӗсен акчӗсене пӗрлӗшлӗ федераллӑ реестрта ҫырма пуҫларӗҫ. Ҫак федеральлӗ реестра хута яни вӑл ҫынсене питӗ меллӗ, мӗншӗн тесен ҫак реестр вӑл 1926 ҫулта ҫырнӑ хутсене те тытса тӑрать. Тӗслӗхрен, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫын хӑйӗн мӑшӑрла тепӗр регионта мӑшӑрланнӑ пулсан, малтан ҫак хута мӑшӑрланнӑ хута мӑшӑрланнӑ мӑшӑрланнине пӗлтерекен хута почта урлӑ ЗАГСа заявлени парса анчах илме пултарнӑ. Почта урлӑ анчах. Е хӑй тепӗр региона кайса илме пултарнӑ. Халь вара ҫак федераллӑ реестра хута янӑ май вӑл хӑйне хӑйӗн патӗнчи хӑйӗн пурӑнакан вырӑнтах вырӑнтах ЗАГС пайне кайса ҫак хута тепӗр хут илме пултарать. Ку вӑл, паллах, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ меллӗ, черет тӑмасӑр калап, хӑвӑрт хута илме пулать. Тата ҫавӑн пекех апла пулсассӑн кам хӑйӗн ҫемье архивӗпе кӑсӑкланать, вӗсем те апла пулсассӑн ҫак электронлӑ документсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсем енчен те вӗсем ыйтса ҫырса ҫыру ярӗҫ пулсассӑн, вӗсене е унта ҫав ҫулта вӗсем мӑшӑрланни ҫинчен пӗлме пултараҫҫӗ, е ҫав вӑхӑтра ача ҫурални ҫинчен те вӗсем пӗлме пултараҫҫӗ вӗт-ха тӑванӗсем. Тӑванӗсем, паллах, пӗлме пултараҫҫӗ, но саккун тӑрӑх ку хута илме вӗсен вӗсем пӗр-пӗринпе тӑванлӑ тесе пӗлтермелле хут кирлӗ. Пурне те памаҫҫӗ ку информацине, мӗншӗн тесен вӑл пӗр персональный данныйсем вырӑсла калаканнисем. Ҫавӑнпа ытти хӑйӗн тӑванӗсем пирки анчах пӗлме пултарать. Апла пулсассӑн ҫакна эпир электронлӑ архив тесе калама пултаратпӑр-и? Пултаратӑр, да. Татьяна Николаевна, 2020 ҫул вӗҫнелле ҫывхарса пырать. 21-мӗш ҫула эсир мӗнле тӗллевсем лартатӑр-ха? 21-мӗш ҫулта эпир татах та каларӑм те палӑртса хӑвартӑм маларах мӑшӑрланакансен шучӗсене ӳстерес тесе, ҫуралакансен шучӗсене ӳстерес тесе ҫавӑн пек тӗллевсем лартатпӑр. Пурне те ӗнтӗ сывӑ пулма сӗнетпӗр. Ытларах ҫемье ҫавракансен уйрӑлакансен шутне татах та чакарас енпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пек тӗллевсемпе пурӑнатпӑр. Чӑнах та, 2021 ҫулхи малаллахи тӗллевсене эпир ӑнлантӑмӑр-ха. А 2020 ҫула пӗтӗмлетес пулсассӑн мӗн калама пултаратӑр-ха? 2020 ҫул, паллах, пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӑмӑлах килмерӗ. Граждан тӑрӑвӗсен акчӗсем те сахалланчӗҫ. Пӗтӗмпе Чӑваш Республикинче 36 402 акт ҫыртӑмӑр. Ку пӗлтӗрхинхипе танлаштарсан пӗртак сахалрах пулсан та эпир шансах тӑратпӑр, пирӗн ӗҫсем малалла пырӗҫ тесе. Пӗтӗмпех, паллах, лайӑххине кӑна шанса, ӗненсе пурӑнатпӑр. Ну, пирӗн палӑртнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пынӑ май, Татьяна Николаевна, мӗн сунатӑр-ха эсир, паллах, паян, паян профессиллӗ уяв, хӑвӑр ӗҫтешсене тата пирӗн телекуравҫӑсене? Паянхи кун ман ЗАГС пайӗн ӗҫченӗсене, ЗАГС пайӗн ӗҫчен ветеранӗсене паянхи професси уявӗ ячӗпе саламлас килет. Ҫывхарса ҫитекен 2021 ҫул ячӗпе ӑшшӑн саламлас килет. Сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Ҫирӗп ҫемье, ҫирӗп ҫӗршыв. Ҫавӑнпа пурин те ҫемьере ӑнлану, юрату, килӗшӳ пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире. Эпир те сире сывлӑх сунатпӑр. Ӗҫре сирӗн яланах ӑнса пытӑр. Паллах, сире тепӗр хутчен вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн пысӑк тав. Малалла та сире ҫак ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Тата, паллах, ытларах сирӗн кӑмӑллӑ пулӑмсене регистрацилемелле пултӑрччӗ. Тавтапуҫ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикинчи юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин ЗАГС пайӗн пуҫлӑхӗн ертӳҫин ҫумӗ Татьяна Николаевна Евдокимова пулчӗ. Тепӗр хутчен сире пысӑк тав. Эпир вара, юлташӑмӑрсем, сирӗнпеле сывпуллашмастпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр.